alkımdın ortoňky bölügünden çygat. A, I, U, E, B, عن، ساع، مع، عرب، عجم، عجب، عمل، علم، عمر، جمع، جعل، عب، عسكر، عيلم، جعفر، عنبر. Aytılışı jagyndan jakyn bolgan eki tamganyň ortasyndagy aýyrmany baýkagyla. Gaynu, aynu, baglu, ba'lu, balgu, bal'u. Tildin aldynkı bölügi üstünkü kaşka tişlerden tüýüne tiýgende çygat. Sözün ortasında kelip kalsa, özünden keyinki tamgaga hiç kaçan koşulup жазылбайт. Da, di, du, d, düm, düb, düf, rid, zid, tad, darsu, daf'a, dabgu, dalku, dahru, duhnu, dul, fut, hud, ushdud, i'tadala, ya'tadilu, istarşada, yastarshidu. Dot tamgası. Tildin oň je sol kaptaly, je eki kaptaly üstünkü azu tişlerine tiýip, tildin aldynkı tarabı kaşka tişlerge tiýgende paýda bolup, joň okulat. Bo, di, du, d, dayfu, adlu, dahbu, dabtu, da'fu, arbu, madrib, midrab, idrib, tadribu, adribu, nadribu, idtaraba, yadtaribu, istad'afa, yastad'ifu.
Aytılışı jagyndan okşoş jana jakyn bolan iki tamganın ortasyndaky aýyrmany baýkagıla. Der su, dor su. Wad'u, wad'u. Ba'du, ba'du.